Jotono khulumkha. Tini ang kaisa norokni bagwi alada video twi phai tongo. Hinkhe vlog mong vlog mong norok bo naina seleng khna. Hinkhe aboni bagwi kaisa alada video norokni bagwi twi phai tongo. Abo tamo hinkhe ang nijer swimani koklop ang swi naikha. Age college tongphuru, fifth semester tongphuru swimani. Abono tabuk norokni bwskango sai khna rwnai. Hinkhe norok bahai wngjak sadi. Tabuk kobita ni mung wngkha de Cherai Kaham. Cherai rok kaham, mane cherai kaham, cherai rok twi. Tabuk porinai, maphani kokno khwnanai cherai yachak nasogo kok kaham. Yaksi yagra thangnani swkang swngwi nagrago kok kaham. Samung tangthani swngwi nagrago sinaino buddi kaham. Mochomsa bai mochomnwi manaino hamjiya cherai kaham. Kolomtwi khiklai jurokjamano thugwi chai tongo cherai kaham. Imangno mwkthang khlainani swkang jorano khibiya cherai kaham. Lama le rimi kaslwi kaslwi mano naikolwi tongo cherai kaham. Aswk uansugo siring khe swkang samung charini kaham. Hambai jotono aswkno. Hinkhe norok bahai wngjak kha sadi, comment khai sadi. Hinkhe boni je line by line boni meaning ni kok ang next video o twi phainai, norok comment khaidi khnana muchung kha hinkhe koklopni. Hambai jotono, khulumkha aswk naitongmani bagwi.